mantequilla? Burro. Servilleta. Tovagliolo. Tu belleza me quita el aliento. La tua bellezza mi toglie il respiro. No me mires así. Non guardarmi così. Ellos o ellas. Loro. Loro. Anoche soñé contigo. Ieri notte ho sognato con te. Pestañear. Battito di ciglia. ¿Batito de qué? La estoy pasando bien Suena como raro. si tú estuvieras licuando algo, batito de È silla. questo, no? Como que tú haces así, como que. Mm. ¿Te puedo besar? ¿Me dejas? Posso baciarti? Puoi? Oh, tengas miedo, no muerdo. Non avere paura, non mordo. Mirar. Guardare. Sorbete. Che cazzo era salvezza? Cannucci. ¿Acaso es sorbete? Mira. Cibo? Chivo. Allá afuera dejamos parcado el chivo.